Yang, jalan yuk. OTW ke rumah tamaka ini nah. Assalamualaikum. Fir. Waalaikumsalam. Ayo, Mi. Ayo, Mi. Supir aja mau ketinggalan. Ayo, Mi. Ah, ndak jadi. Ih, aga ji asengnge. Pokokna ndak jadi ki jalan ini hari. Aga ji asengnge. Makkoni te biasa tappa putus ka bawang tauwe. Ih, aja. Bilang ki, kenapa je? Ai. Kukira mau ki keluar jalan. Ais. Ai, giji, pada tu anak-anak e. Bilang ki. Kenapa je? Kenapa i? Oke. Saya bilang nah, tapi jangan ki marah nah. Iye. Janji ki aja temicai. Iye, pau ni. Begini, Fir. Magai. Pau ni je. Ko je majamuru leng. Pau ni. Masiri ka jokka ko makkutu modele'ta. Lebih baik kita batalkan pergi jalan. Mending kita ke Giz Collection. Hah? Giz Collection? Nah, ini mi tempatnya Giz Collection, Yang. Oh, ada rumah makan gratisnya, Dik. Iya, ada. Sampingnya Jamu Surabaya. Iya. Ayo, ayo masuk paling, Yang. Ayo, masuk. Nah, ini mi tokonya, Yang. Masuk maki sendiri, nah. Di sini maka tunggu ki je. Masuk maki, ndak apa-apa je. Masuk maki, nah. Kenapa je pale? Apa je kita cari? Masuk maki, sendiri maki, nah. Tunggu di sini. Masuk mi. Pakai sepatu juga mau orang masuk. Selamat datang di Giz Collection. Wah, cantik-cantik semua. Bagus-bagus nih kainnya. Kenapa ki? Kau itu toh, baru ku pacar nah. Tidak ada sekali pengertian menjadi cewek. Aku matu ye. Untung murah ji. Tapi ndak murahan toh? Pastinya dong. Ayo, Mia. Kak, sempat mau ki juga tasnya? Bos. Eh, mage, Bos? Ye, wedding paccing-paccing otota. Ba, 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 bisa, bisa, bisa. Iya, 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 bisa, bisa. Eh, masa bu? Paccing-paccing itu baru. Kita cara panaunna. Iyaro monre gratis ero, ah. Kere monre lolo-lolo to. Eh.